morning jotono, ang khe tabuk phung aise siri bonsi marok tugrana. Miya phuru hojagiri pai hamba hi duri khengre rohorma se miya phuru horsa tei phailiya. Biyaro tusina. Chini nok ganda gindi naibaidi swba swba rokni nok khung bwswk poribar tong, kai bwswk nok tong phunuknai. Yang hinkhe pis rokni nok, yang bo nok hinwi tongo ta kisa chole doro hinkhe yang bo tongo kaki songni kaka songni nok. Chini nok ganda gindi aswk borok kwrwi si. Yang se marok tugui sina. Aphuru pho phaiya khe hai. O waisa pa khajaya ni khajakmani si kirijak laha nani ya de. Hojagiri o horsa khajak laha hinkhe ba kirijagwi pho phailiya nani ya de. Hakhe sikhele khengya si rok tongkhamo. Biyang langta kolokma khe aro. Tak si yang rok first ma phai kho. Lasi re re sing. Chini phone twi phaiya. Chini phone de phai. Nukya, bahai ba nini phone. Koso. Kwkhrang da. Koso. Nukya. Tamo da phiyogwi rwma da? Miya aphuru nini phaiya. O mayo, puja khogwi chakhe. Hojagiri paijago sa de. O paijago da? O ma da kotor ma de. Omo ko magni ko, magni phaliya. Nungkhe biyang thanga sa? Sida. O mayo. Magni se phaiya khe tam kaisa da. Hojagiri pai phan sai pe bi khejani. Buma bwsa. Buma kotor da. Bara. Phiyogwi de rw bro. Biyang thangma. O bazar tiki naigra di. Ang sir ma phaiya. Ang ya na tu phajal ha ala para si asa sini ya ke ba. Biya rok tok sinai ba. Yang thang khe biya pa phainai rok se siya lama si. Miya khugui tongo, tabuk hinkhe watwi miya ama phaimani bolongo. Ama ano loge sahaka watwi miya phailainai do, hinkhe ang khe selemani thangliya ta, aro kisa sele tongo ba, hinkhe ama sai chwng thangwi phai phailaha ta. Haiphai se aswk maliya pho kisa se mao hinwi sao, hinkhe ama phai rw phailaha hinkhe ba khuga phuru hinkhe ang khugui tonglaha ta. Tabuk miya rok khukbaiwi twi rok tukusinai, twi rok tukuwi chini yalo watwi se phaiya nai tong hai nokha kosom wngwi tong current kurun kwrwi phungaini simi current kwrwi ani pung rok tukma bo taksa maya kok pung phainai de phailiya de uansuk tong ang le. Biyang bo thang pailang ta khajakmani se kharwi tongkha no waisa pa khajakya bwle hinkhe khayani khamani nogo phailiya kok kirijagwi. Tabuk miya rok khukbaiwi twi tukugrana. Belai miya khugui akong aswk wngha. Omo tak bahai khe chasnai palmaya wngwi tongha bwle. Bahai bo ru ru phai tong suba suba watwi miya thokjak bai. Naidi yang katang buri. Buri kaham ma khe berai tong phai tei watwi o. Nana khatang ya re kata. Tma i. Tma i. Khatang ya re. Khatang go. Chini yalo watwi phai tonglo ho. Diponi simi. Naidi chini mura uri chajak. Biyang ni ama phai ha. Bazaro? Bazaro thangya. Watwi rogo. Bagi phunuk tei pura. Ni tak kamu je ki de kamu. Je ki de ma kamu. Nana. Bagi phunuk ni nana na. Ani bwkrajwk. Ama. Kwtang buri, kwtang buri, bwrwi hamani. Sikla jaga tei bwrwi hanai, hinai bela bwrwi naithok maya da. Bono amano kosol khe. Basui no kosol, basui no. Bua si yong sajak mang te, ikhaila. Ikhaila jala. Ikhai bela kata. Nini bua nai legra khagre. Nini bua khunukla da. Ikhaila. Ikhaila. I sagan bua ba kas kri khable. Ngo. Aswk bwrwi kaham khe bua yong chajak mang ba. Buna muchung nono. Buna muchung nono chajak mani. Omo twma rwchapmung bo comment khai sabai le de sibai. Kwtang buri berai tongmani thangsinai phu. Tata kwtang. Dati khari thani watwi manjaknai si teibo. Watwi thak sala ha. Current se kwrwi chini yang le diponi simi.